Tui ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng dah tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan anai. Ƀing Bộ Ngoại giao Mỹ ƀuah tơ ñu, yua dah ñu lĕ kơ ta lĕ mơnuih ƀuôn sang Đêga ta khủng bố. Pơrat, tui ñu lĕ. Pơrat ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anai ñu hling hlang yơh. Anŭn kâo tơ pơmĭn mơ̆n ană čri pê ta tŭ pơmĭn laih. Kâo pơmĭn mơ̆n ană plơi pla tŭ klĕ kơnăp tah tŭ lŏn čar Việt Nam. Wơ̆t tŭ pơ Thái. Lĕ ta ngă ană ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ khủng bố soh tơlơi phiăn quốc tế ñu lĕ. Anăm ngă ôh ñu lĕ, anăm hiăp ôh lui ñu lĕ. Huĭ kơ UN hil. Huĭ quốc tế ƀuah arăng lui hĭ ta. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih biă, adơi ah. Hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip tơ ñu ñu pơmĭn yua hơget. Ƀu khĭn pơdah. Laih dơ̆ng, lĕ huĭ soh tơlơi phiăn quốc tế. Hiư̆m pă anai soh mơ̆ng pă ñu hmư̆ tơlơi pơhing anŭn, tui ih thâo. Tui kâo ƀuh, tui kâo pơmĭn. Ƀing anŭn, pơai anŭn ñu pơai mă. Ñu lợi dụng mă tơlơi đaŏ đôč. Ñu đuaĭ hrăm anai lĕ. Čang arăng tah mơkiăng đôč ñu lĕ, đuaĭ anai čar Mi, duah prăk kak, čang mơ̆ mơdrŏng ƀơ̆ng huă čan sang anŏ ñu. Anŏ ngă anŭn pơ tơhnač kơ ayŏng adơi. Nao anŭn lĕ, arăng tiap tưm lĕ, ƀing pơ tơhnač, ƀing pơpoi anŭn. Nao anŭn či pơ tơhnač ayŏng adơi kơ ngă pơnap tih. Mơ̆ ñu anŭn đa anŭn ayŏng adơi kơ mơdih, kơ mơdia đa. Wơ̆t pơ Thái anŭn ăt mơsĕ mơ̆. Tơdah tơmơ̆ ƀing ñu nao pơ rŏng nao pơ hmâo. Anŭn kơ mơ̆ mơdia đa ayŏng adơi kơ lĕ. Ayŏng adơi kơ gir mơ̆ lĕ, ayŏng adơi kơ ngă bruă mơ̆ ƀing kơ thâo, ƀing kơ thâo lŏh, tơl jơ̆ pao nao kơ mơdia. Nao mơdia nao lĕ, lu mơ̆ lĕ kâo hmư̆ ôh. Anŭn kâo đuaĭ yua kơ anŭn lĕ. Yua kơ Yuan čăm ƀing, mă lŏn ala, kơ kơdal, tĕ mă plơi pla ƀôn sang. Ngă pơmam dih, djăp nong ta yơh Yuan ngă. Yua kơ anŭn kâo đuaĭ rai, kâo đuaĭ rai anŭn kâo ngă anai. Kâo thâo kâo dŏ đih pê, thâo kâo đuaĭ kơdŏp, đuaĭ kơdŏp tơ anŭn. Ta mơ̆ lĕ, UN kiăng ƀu pơ ta, tlang pơ ta. Tlang ta anŭn. Tơlơi kơ, ƀu djơ̆ lĕ kơ dŏ tơm ta. Dŏ kơ đih tơm ta, ta kơ, samơ̆ kơ, djơ̆ arăng lĕ arăng kual pơ lĕ. Djơ̆ war ôn war mơnŭ ta mŭt dŏ mơ̆n anŭn. Pơ lĕ, ayŏng adơi mĕt wa ta lĕ. Đa đuaĭ nao pơ dih lĕ, arăng tlaih mơkiăng ta lĕ, tlaih lĕ. Pơ lĕ nao đuaĭ kơ lŏn ala ta, lĕ đuaĭ nao pơmang ayŏng adơi ƀôn sang čang mơ̆n pơmang mơjang lĕ. Đuaĭ nao pơ dih. Ta tơ ñu anŭn pơmtah anŭn. Ayŏng khua kơ thâo ngă anŭn. Anŭn ayŏng, anŭn Pôl gơi kơ nao kơ thâo mơdia đĭ anŭn. Ñu tơ pơmơdia tơ. Yua arăng lĕ adơi pơnah lŏm ayŏng pơtah hĭ brao. Yua kâo tui kâo mĭn kâo pơthâo hrăm ar, yua anŭn mơ̆ anai lĕ mơ̆. Čô A pơthâo, čô E pơthâo. Samơ̆ triă kâo ƀuh. Ƀuh anŭn yua wa tuyên kơ năm tiah, năm thơr. Kơ eo đĭ đa plơi pla, čang kơ arăng kram đĭ brơi, brơi kơ Yuan thâo pui pô ƀĕ kơ mơnuih kơ lŏn ala. Tơlơi anŭn kâo ƀuh wa tuyên kơ nao, kơ mơdia đĭ. Ƀuh đa ƀing đĭ ayŏng adơi đa. Djai kơ yơh lĕ pơđa pơjŏ lĕ. Đa lĕ pơđa lĕ. Čang kơ arăng kram brơi lih, lĕ arăng kram brơi ta, ta pơphai lĕ. Ta ruă, ta ƀu đa hĭ, anŭn ƀing kơ thâo kơ ta ruă. Anŭn yơh. Ta adaih kơ ruă, ta ôr kơ kơyŭ. Ta lĕ djru kơ anai djru. Tŏ kơnang kơ arăng yơh anŭn, anŭn ta mơ̆ brơi kơ arăng lĕ. Sa arăng kiăng pơ ta, arăng tlaih pơ ta. Arăng čem rông pơ ta, brơi ƀơ̆ng huă. Ta brơi ƀơ̆ng huă anŭn mơ̆n nao. Nao mơ̆n čang kơ anăk anai ta mơ̆ tơlơi hrăm, tơlơi thâo rơgơi, tơlơi hrăm, tơlơi juăt, tơlơi phiăn arăng. Yua ta đuaĭ hrăm čar Thái ta ƀuh tơlơi rơgơi arăng, tơlơi kơhnâo arăng, tơlơi khăp tơlơi ngă lian, tơlơi ngă sang, tơlơi ngă pơk sang, tơlơi kơ pô mơnuih, tơlơi khăp ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Jum dar, ană jum dar, ană čar Kampuchia hrăm ƀu ñu, čar Philippin hrăm ƀu ñu. Djăp čar kơ tlang hrăm pơ čar ñu. Ñu khăp soh čăm tŭ, tơlơi juăt kơ, tơlơi phiăn kơ. Pô Yuan đa pơtah anai ngă. Čăm ƀing ta, krư̆ kơdal ta, mă lŏn ala ta, sĭ čar anai, sĭ čar adih, pơ anăk tơm tria ta, anăk tiam ta. Sĭ Arab Saudi, sĭ ƀơi Trung Quốc adih. Thuê đa ngă lŏm ta yơh, ƀơi lŏn ala adih, ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Đa sĭ kơ anŏ, ƀơi Kampuchia anŭn mơ̆n ñu sĭ đa. Kơ ană Jrai ƀai ta. Đa ngă ƀơi anŏ, anŭn anŏ, Quan casino. Quan casino anŭn. Anŭn, tơlơi anŭn ta ƀuh. Tơlơi ta ƀuh anŭn, anŭn ta đuaĭ duah hrăm anai. Hrăm anai anŭn, thơr, kơ ƀuh đĭ, rơkâo đĭ. Ta ƀu hmâo tơlơi tui, samơ̆ ƀing gơ̆ hmâo tơlơi tui. Ƀing gơ̆ kra đing jing brơi. Ta phai đĭ yơh, ta ƀuh. Arăng thâo lĕ lŏn ala ta. Ƀu ƀing gơ̆ nao, gơ̆ soh tơlơi phiăn anai. Gơ̆ nao ngă brơi anai. Ƀu anŏ tam ta, pơmang gơ̆ yơh gơ̆ thâo gơ̆ nao brơi tĕ. Ta djă anŭn lŏn hma ta anŭn. Anŏ Triăm kơnăm ta, ta djă anŭn kŏk wang kơ ƀing kơ kŏk kơ djă, kŏk. Tăm ta djă anŭn kŏk ta anŭn lŏ. Čik tơ anai, tơ anai hŏ. Ƀing kơ ƀuh kơ čik tơ kơ djơ̆ lŏn ala arăng, hma arăng anai ngă, ruh hma arăng. Soh tơlơi phiăn anai. Soh tơlơi phiăn anai. Djơ̆ kơ mơi ŏng, ŏng hrĕ lĕ. Djơ̆ kơ eo ŏng hrĕ mơ̆n anai lĕ. Kơ ƀuh huĭ. Pô ta anăm sai, pô ta hrĕ mơ̆n anai lĕ. Ta yơh nao, ta anŭn kâo kơ ƀuh. Kơ thâo yơh, yơh wa tuyên kơ kâo. Arăng ƀuh yơh. Arăng kơ arăng thâo kra, arăng thâo phat kơđi. Arăng phat kơđi tal sa, tal dua, tal klâo, tal pă, tal rơma. Arăng tui hluai anŭn. Kơ arăng mơ̆ kơ trĕ lĕ arăng tiap tưm arăng kĕ hrăm ar arăng ƀuh ƀing kơ tơm jah tar tar arăng la. Ƀing kơ nao ding kơ ƀuh kơ thâo. Anai ta lĕ lu lu yơh kơ lĕ tŭk tui ƀuh, tui ƀuh anŭn. Tơlơi kâo yơh čô A pơthâo, čô E pơthâo, ayŏng adơi met wa. Yơh Yang Yêsu kơ anŭn. Kơ tơpă sĭt yơh. Tơdah mă arăng phă pơdjai kơ hlăk pơdjai. Yua đa sĭt kơ. Anai ăt sem kơ, ayŏng adơi ta pơ anai ăt sem. Anŭn kâo tơña ih tơ sa boh dơ̆ng, kơ tơlơi anai, yua tơlơi pơmĭn kơ ană ƀôn sang ta anŭn ñu thâo mơ̆n hă, ñu dŏ ngă hlŭn arăng hă. Pơ ñu đaŏ lĕ, ñu kơnang kơ mục sư ih. Pơ bruă đĭ čar lĕ kơnang kơ Mi. Ih pơmĭn lăng tơlơi ñu kơnang kơ Mi, ƀôdah ñu đaŏ kơnang kơ mục sư, hiư̆m pă lĕ. Arăng pơtlaih bruă lŏn čar, arăng pơtlaih yua kơ arăng hă, pơtlaih yua kơ ñu, tui ih ƀuh lĕ tơlơi anai. Ta abih bang bruă lĕ yua mơ̆ng ta yơh, arăng kơnang kơ arăng ƀing thâo pơtlaih. Yua yơh. Samơ̆ tơlơi anai Ơi Adai, Ơi Adai kơ hrŏm jing laih. Brơi laih tơlơi đaŏ. Samơ̆ ta ƀu đaŏ anai Ơi Adai kơ thâo. Tơdah Ơi Adai kơ ăt khăp lah. Ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ anŭn ta kơ ƀuh nao Ơi Adai. Ñu laih anai ta nao jĕ ƀơi ñu, ñu jĕ ta yơh. Ñu laih anai ñu. Kơ yua ta juăt lĕ nao. Gần đèn thì sáng, gần mực thì đen, gần đèn thì sáng ñu lĕ. Kơ ta dŏ đeh ƀơi mơmŏt yơh, kơ ta ƀuh lĕ. Ta dŏ sim ngă čim črang yơh, đah hĭ ta, kơ ƀuh hĭ ta. Ăt msĕ mơ̆n. Ta rai anai ăt msĕ mơ̆n. Ta rai anai ta truh ƀu kơ lĕ anŭn ta čơčeng lĕ. Kơ mơ̆n lĕ anŭn mơ̆n anŭn tơña ta lah. Ta đa kơ ƀu lu yơh, đa ayŏng adơi met wa khŏm dŏ đa truh čar Mi lah. Ñu lĕ arăng mă lŏn ala mơi, arăng krư̆ mơi, arăng čăm biêng mơi. Tơm nao ƀu tơm lĕ hmâo prăk kăk lĕ mă tơdeng ƀuh tơ ană ƀôn sang plơi pla. Ta ƀu dưi ngă, pô hmâo anăk neh lĕ. Anăk neh ta anŭn hmâo tơlơi tương lai đĭ rai, hmâo tơlơi hrăm, hmâo tơlơi mĭn. Ta lĕ lu lĕ, tha hĭ lu kơ lĕ, ta ƀu thâo ƀuh đa tơlơi rơgơi arăng, tơlơi nao, tơlơi hrăm hră arăng. Ta tĕ anăk neh, ta anŭn ñu tañ thâo. Ta dŏ anŭn, čơđai anŭn ñu tañ djă bĕ, tơlơi hmâo tơlơi mĭn bĕ. Mĭn anai ñu ƀu thâo hmâo mĭn lu, yua ta tha, tha anŭn hning kơ lŏn ala ta anai. Hning kơ pơk hma ta anai. Hning kơ ƀôn sang ta anai, ayŏng adơi amĭ ama ta anai. Anai ñu thâo hmâo đơi ah. Ƀu phát triển đơi ah, Yuan lĕ anŭn hă. Ta lĕ ƀu hmâo anŏ mĭn đơi ah, ƀu hmâo kơjăp đơi ah. Ƀu thâo. Anŭn ta dŏ pơmĭn mơ̆n, yua hiư̆m pă lĕ pơmĭn tơ ñu. Anai ñu thâo mă tơm gưl tơm rơnŭk laih dŏ. Ăt dŏ ñu kơtang kơ ngă bruă kơ arăng kăt ƀu hmư̆ ôh, ayŏng adơi ta pô, sang anŏ ta pô. Ñu hmư̆ kơ Yuan. Hiư̆m pă ih pơmĭn tơlơi anai. Anai kâo lĕ nanao anŭn, đa mục sư ăt msĕ mơ̆n. Đa anŏ, pô anŏ tŏ tui ăt msĕ mơ̆n kâo čang. Tơ̆ng ƀu kâo dih anŭn kâo ƀuh. Ta hmâo đưm mơ̆ng blung đaŏ Ơi Adai. Tơlơi mơni, tơlơi myơr, đĭ kơyar bĕ lah. Hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap bĕ. Anai pĕ mông ih lĕ ăt msĕ mơ̆n, hlơi ƀu ai ruă anŭn teo anŭn, anŭn pĕ mông ih. Hĭ anai mục sư tơ hmâo hĭ anai. Kơ teo anŭn pĕ mông anŭn hmâo prăk hă, nao lĕ. Hmâo tơlơi mơni dơ̆ng lĕ. Tơlơi mơni, tơlơi arăng ngă črăn pluh, tơlơi pơƀăng čih yơh. Ƀuh dơ̆ng. Ĕp lăng hrăm sa thun anŭn tơm tơbiă rai prăk. Ƀu thâo tính toán anŭn prăk mŭt anai, prăk tluh anai. Kâo tŭ ƀuh kâo lĕ, kâo lĕ tlih tlan yơh, ană plơi pla anai ƀôn sang. Yuan pơrŭng anŭn ta, anŭn ta ngă tui hlăm ta, ta. Ta ƀu hmâo hlăm ta yơh. Ƀu ƀuh ôh Yuan anăm plư ta, anăm plač ta, anăm pơtlưh ta. Anai Yuan ƀuh tlưh čô lĕ Yuan ngă ƀăm tam yơh. Kâo ƀuh tŭ pơmĭn anŭn. Yuan anai ngă, Yuan kơ mơnơ̆ng pơčôt pơčao, mơnơ̆ng ƀlŏr ƀơi Yuan kơ anŭn. Anăk kơ dŏ sĭ anŭn. Yuan anŭn. Čơrê ta mơ̆ng đưm hmâo mơ̆ sĭ ană hmâo lĕ. Hmâo lah. Anai, yơh anŭn, mĭ prŏng kâo gah kơ yŭ dih hmâo mơ̆ lah. Blơi mă anăk Yuan, Yuan sĭ hĭ. Lŏ lah tơm drơi lơmô. Ƀă lĕ mơ̆, keng sĭ hĭ, drơi lơmô. Ƀai Yuan. Tơ nao tơ sĭ yơh, anăk. Ta čang anăk čơrê ƀai anŭn, thâo khăp, thâo pap, blơi mă ta mĭn lĕ. Rông ba, wơ̆t truh prŏng prin lĕ yơh, ƀu tơ Yuan lĕ. Đĭt mĕ yơh, ñu lĕ. Ñu kơ ta đơi, ơ. Kơ ta yơh. Thằng tộc yơh, ñu lĕ. Kơ thằng con mọi dơ̆ng yơh, ñu lĕ kơ ta. Kơ thằng con mọi lĕ dŏ lŏn ala ta. Lĕ ñu dŏ lŏn ala, ñu ƀu dŏ lŏn ala ñu dih. Tơlơi anai kâo ƀuh. Lu lu dơ̆ng đa dŏ, đa ayŏng adơi met wa. Nao čar Mi, nao čar Prang. Tơlơi dŏ, tơlơi anŏ, tơ Yuan nao, yua kơ ta thâo Yuan nao lĕ, yua thâo anŭn. Hmâo pô mơ̆ng kiăng brơi, hmâo pô mơ̆ng djru brơi, dŏ tơ pơ krep, pơ pi yơh. Yuan đa tlă tlă brơi prăk anŭn, mĕ prăk Yuan anŭn krep, tơ dŏ tơ pơ krep yơh. Kơ tơ ngŏm tiah đĭ phai đĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tơ yơh kơ anai lu mơ̆ arăng lĕ. Lĕ mă yua lĕ arăng ngă kơ ană plơi pla, yua anai arăng ngă kơ plơi pla. Ngă sui lah. Anŭn yơh. Kâo ƀu hmư̆ ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo hmư̆ yơh. Kâo kơ lĕ nanao yơh. Dưi tŭ, ƀu dưi tŭ, tŭ kơ tar ƀar lŏn ala thâo. Tŭ ƀuh yơh. Tŭ kơ ƀuh, tŭ tar ƀar lŏn ala ƀuh. Ta huĭ kơ djai, tơdơi kơ djai mơ̆n. Tơdơi ăt djai mơ̆n. Ƀu lĕ, anai mai Ơi Adai tơtlaih, tơtlaih kơ anai. Lĕ dŏ sang kơ anai tăm ngă. Ăt msĕ mơ̆n. Anŭn yơh. Ăt msĕ mơ̆n, tơdah lĕ tơdơi ta djai mơ̆n. Djai anai mơ̆n tơlơi djŏ, mơ̆n tơlơi mơ̆n kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh. Yua lĕ anai lĕ pơmang hơdip tơtlaih mơ̆n ta pô. Tơlơi anŭn kâo ñu mĭn tui kâo ƀuh pah pah biă tui, tui ta ñu pơmĭn tơtlaih ñu pô ƀu hmâo lah. Tơtlaih ñu pô tui ñu tui kâo ta anai, ta dŏ pơ Thái anai, ta ƀu kiăng hiăp kơ ăt tơdơi ta djai mơ̆n. Ta djai mơ̆n. Ƀơi ih dah ih truh pơ Mi tơ pia kơ dih mă bruă sương mă đĭ mă deh wăt wăt dŏ pơ sang hiam sum yâo ao jăk. Ăt ta tha djai mơ̆n. Ăt ta tha djai mơ̆n. Ƀơi ta djai pơ anai kơ dơr kơ tăp năng kơ ƀuh lu ayŏng adơi ƀôn sang. Djai đa hmâo lŏn dơr, čuh đa. Lah. Mơ̆ lĕ djai pơ čar arăng đôč tơrai anŭn. Đôč yơh. Tơ mơ̆ tơ thôi anăk čô anăk neh, anăk tơ mơ̆n ƀôn sang pơmang lĕ. Ơ lah. Djai lĕ đôč pơdih kơ anŭn, anŭn mơ̆ dơ̆ng. Mơ̆ ta. Ƀu arăng lĕ čang kơ mơ̆ tơlơi dip mơdia đĭ čar kơ mơnuih ƀôn sang mơ̆ tơlơi dơ̆ng lai mơ̆ sang ia jrao. Mơ̆ anŏ khul neh pô pơtô anai. Anŭn yơh. Pô git gai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang wai lăng ta pô. Anŭn yơh. Tơ mơ̆. Ta nao thaih pơ anăp dih, nao kơ arăng, kơ arăng thâo jing đing brơi kơ ta. Ta pơ̆k sang ta lui hĭ, đuaĭ nao dŏ lŏn ala arăng. Anŭn yơh. Đuaĭ pơ̆k sang arăng hmua arăng. Arăng, ta đuaĭ arăng thâo laih, arăng tlaih mơgang pơ ta. Ơ lah. Arăng čang kơ ta nao, ta mơ̆ tơlơi pơmĭn anŭn. Mơ̆ tơlơi hơdơr wĭt anŭn. Mơ̆ tơlơi kơkuh rơkâo pơ anăp arăng anŭn. Pơ anai kret hĭ lĕ. Ta nao kret hĭ. Nao ƀôn krong arăng, ƀu thâo ƀôn krong. Nao lĕ tŭt mă bruă lĕ, tŭt kơ tŭt tlôn, nao sa mă bruă tŭt mĭn kơ kơt ta lah. Tơlơi abih bang bruă lĕ, ta mă bruă mơ̆ ƀơ̆ng ih, ta lĕ, ta lĕ. Samơ̆ anŏ ngă anŭn ƀu nao ôh. Anŏ ngă anŭn ƀu nao ôh. Ƀu ayŏng adơi, tơlơi thun kơ ta ngă bruă. Ƀu thun adơi. Ayŏng adơi eo nao, ayŏng adơi ƀôn sang, ayŏng ơi adơi kơ eo anŭn, kơ ƀu nao tơm lĕ. Anŭn lĕ ƀai ngă. Anai tơdah thun ƀai rai pă tih lĕ. Mơ̆ yơh, mơ̆ yơh tơlơi ngă tơlơi tui. Tơl kơ ƀuh lu lu yơh ayŏng adơi đa, đa mơ̆ ôh lĕ anŭn hŏ, yơh lĕ anŭn hŏ. Lĕ anai kơ yơh. Ƀuh lu lu ayŏng adơi ta pơhiăp đa mơ̆ng Mi pơhiăp rai kơ tai. Mơ̆ rơngot ƀu ñu anai ayŏng adơi ñu gơ̆ nao ôr năm tiah đĭ. Ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Ñu ƀu nao ñu anŭn. Dŏ mơtang mơ̆ đih, lăng rai tŏ hơi ao pơhiăp pĕt hĭ mơta dơ̆ng mơ̆. Lĕ lŏn ñu dơ̆ng kơ yơh. Lŏn ñu yơh tui ñu ƀu mơtiah đĭ anŭn lĕ. Dơ̆ng klŏm ƀăn. Dơ̆ng klŏm ƀăn. Anŭn kâo hơtăm, kâo lĕ hlơi hiăp, kâo hiăp ƀu djơ̆, kâo brơi kơ ñu djai lĕ. Djai wơ̆t anai kâo lĕ, tip krao mrŏk lŏn Mi anŭn kâo lĕ. Wơ̆t dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆, dŏ Việt Nam mơsĕ mơ̆. Ƀu thâo krŭ, krŭ kăn thâo, đĭ čar kăn thâo. Lĕ dŏ hăng arăng hmư̆ arăng wĕ ñu lĕ. Dŏ păng Yuan, anŭn Yuan tŏ, tŏ, tŏ hơdip ta kơ hơtlam. Ñu ăk ñu hơdip, pơ ană ñu, ñu ƀă lĕ ană, ană ƀă pơ hlơi. Ơ lah. Anŭn lah. Pơ tơl kâo ƀuh rai pơ anai anŭn, arăng lĕ ƀăt hơpă arăng lĕ. Soh tơlơi phiăn arăng, arăng lĕ rai lŏn ala arăng. Pơ đa kơ Yuan nao pơdjai ta pơdjai klư̆ klư̆ arăng Yuan lĕ pơrat pơrat tơ Yuan ta. Lĕ khủng bố. Yuan khủng bố, ta lĕ khủng bố tơm ta. Pơ ană plơi pla ƀôn sang ta ƀu Việt Nam ta ăt mơsĕ mơ̆ ngă bruă Yuan. Ƀu ƀuh Yuan mă lŏn ala ƀu, pơdjai lŏn ala ta anŭn. Ngă lăng kơ ta mă lăng hmam ti thu lăng ti đĭ. Ngă lăng lŏm ta ƀu lŏn ala yơh. Ană Jrai ƀe ta răm rai abih. Đưm lŏ thâo sĭ čơkĕ, thâo ngă anai dih, ană Jrai ƀe ta. Ơ lah, anai răm rai abih yơh. Thâo ñao, thâo lŏm ta yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang, kâo ƀuh. Tơm ayŏng adơi ta, ană plơi pla ƀôn sang ta tơƀuh tơlơi mĭn yơh. Dŏ ƀuh tơm čăm, mơ̆ kơ lĕ, kơ tơm mơ̆ kơ tơmŏ tơlơi tui, mơ̆ kơ čang arăng ƀuh, čang arăng thâo, kiăng mă bruă kơ ta pô. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơtiah ayŏng adơi met wa. Mơ̆ ƀu djơ̆ ƀuh ƀing ih, brơi kơ ih thâo mĭn, thâo răng, wơ̆t kơ lĕ tơlơi plư arăng. Ta mơ̆ng đưm đă tơlơi lĕ plư anai, ta ƀu djai, ta ƀu rai. Ƀu ngă ta pô. Plih wơ̆t anai. Anŭn lah thun mrâo anai. Đưm blan kơ anai tháng 3 mơ̆ anai. Ngày 9 anai kơ. Ơ lah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ thơ đĭ ƀing ta met wa khăm tuan. Yua mă tŭ kơ suat hĭ, yua mă tơlơi tơm kơ đĭ, mơ̆ kơ thơ đĭ anai, mơ̆ kơ dơ̆ng anŭn mơ̆ kơ thâo, dơ̆ng anŭn mơ̆ kơ ƀuh, dơ̆ng mơ̆ kơ arăng ngă kơ mơi kơ, mơ̆ kơ thơ đĭ. Mơ̆ kơ tơmŏ pơhơ̆n tran dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa ih ƀôn sang, lŏ čih mông tơ ayŏng adơi kơ mơi bơni ta ƀăn ih, ƀuh plơi. Rơkâo ih sem lăng, lĕ pơmĭn kơ lĕ abih bang, tơlơi mĭn hiăp. Bơni.